posturón que coge, tía, para dormir. Ay, que no encuentra el sitio, míralo. Y el otro, jodido por culo, que me ha levantado. Mira con la piel en el culo. Mira cómo se arranca, tía. Ay, ya pilla el posturón. Álvaro, te hacemos un homenaje. Lo que pasa es que lo hemos pillado tarde, tío. Tiene que estar súper orgulloso.